Mayā taṃ sampayuttakā ca dhammā manodhātu, yā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu, yā taṃ sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātu, yā taṃ sampayuttakā ca dhammā samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu, yā taṃ sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātu, yā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu, yā taṃ sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātu, yā taṃ sampayuttakā ca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu, yā taṃ sampayuttakā ca dhammā mano